Exatamente. Tem fome? Oh, yeah. Tem fome? Porra, moço. Agora tem Oi, que- não fosse uma coisa saudável, não tá popa. Exatamente. Não sei, não tem que não tem que tá popa para aquele show de mar, Ah, sério, portanto, então? hoje não tem nem uma coisa especial. Carlos, só na Não, mas cara, eu confio em mim, uma coisa é moço. Carlos, eu vou querer cozer. Você vai dar um passando sal na tempo ali. Vai passar o sal. Nhô. Vou querer sal, Carlos. É, passando sal. Sal, toma. A mim Mário, homem nem camariado. Minha família tá atrapalha cansado. Manhã badia já põe olho comigo. Nem hora que fosse direito que faria ter razão. Fim de semana, rapaz. Ah, vou querer para morrer igual. É mesmo para uma festa, moço. Carlos, eu trouxe. Você tá na chucheira. Não, cadê o pulmo? Então, manhã, Carlos, tá na troça com Não ela. foi uma espera de show de mar há muito tempo. Deixa mais, deixa por cima. Olha igual Nikita ali até agora. Tá por no sofá? Sushi, mano. Sushi. Yo, minha, minha roupa, moço. Yo, vou ter que Já não vai? Quase, eu só trouxe uns Qua- fotos. né? Tanto foto. Despacha, dá, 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 Toma, vou botar uma foto. dá. Já, então, não vai. Não, trama só eu, vou nem que o vai ficar na sua. Porra, moço. Dá, não vai, não se atrasar, moço. Mas? Mas? Ok, então não vai. Na cara, estou mais só para garantir. Não, pensa dinheiro duro. Portanto, compra esse negócio tem 380 foto, porra. Esse dinheiro. Só mais. Joga dentro da foto. Porra. Yo, despacha-nos. Bu creo ya nunca yola, pan canta pa ninguém ouvir, mana mi tempo de. Morena, não te chega atrasado, menino. Não, pois ela é nova hora, ainda que começa. Bu maldade ou bu inveja, bu toma como Já não. A sério que a menina Lina sabe bem grava TikTok. Yo! Faltaram 15 minutos, eu gosto que você não fosse TikTok. Você não fosse. Tchau. A few moments later. Já vem, já? Também já, boca tem vergonha. Festa era 9 horas. Não. 1h30, que também você que sabe fazer. Vá, vá arruma a cadeira, bem. Gana, vá, vá arruma a cadeira agora. Você que lá hoje. Você de meu é de povo. Oh, oh, oh.